Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, biz bugun ha harfi bilan tanışıp ketirbiz. Biz endi tanışkan arab tilinde ha hem h harflari bilan endi arab tilinde 3 ha harfi var. Hammalarını endi bu targa yaramay, agarda dürüst etib aytmaymiz ekan, haqын bermaymiz ekan bu harflarning endi bizning so'zning ma'nosi o'zgaracak. Biz eng qalin ha harfi bilan tanishdik ham eng nishka h harfi bilan tanishdik. Mana bu ha harfi ular o'rtasida tura. Bu o'rtacha yumshoq harf, yumshoq harflarga kira, lekin h shekilli yumshoq tugil. Azraq endi ustunroq aytiladi. Bu bizning ha, hi, hu deb o'qila. Hay, hay ya'ni tiri degan so'z endi. Hil, hil halal, ruxsat etilgan degan so'z. Haj, bu hoj. Ammo lekin endi bular bitinisida endi bunda sakinli, ammo lekin endi bu hay, hil, haj ular bitinisida haqiqiy dürüst ma'noda tashdid bilan qo'yiladi. Ya'ni ikkilatib haj, hil, hay shu vaqtda mana shu til halal ruxsat etilgan hoj ma'nosini ega bo'ladi endi. Biz hali tashdidni o'rganirmiz. Bu harfni ikkilatib o'yni, lekin tomiri shulay ikkilatib hay, hil, haj. Hasanu, hasanu yaxshi degan so'z. Hasan yaxshi, aybat. Hasabu, hasabu ul sanov, hisoblov. Muhsinu, muhsin ul izgilik qiluvchi, ko'p etib kishilarga yordam etuvchi. Mahsharu, mahshar ul mahshar maydoni deb aytamiz. Qiyomat kunida kishilarning jiyiluvі, qiyomat kuni bir ismi desa, shu mahshar deb ataladi. Minharu, mahfalu, ahsana, imtihana, imtihana ya'ni imtihon oldi. Imtihan desak, ha oldina ortidan alif qo'ysa, anari nun bo'lsa, u imtihon degan ma'noga. Yamtahinu imtihon ola, ihtamala, yahtamilu, istahsana, yastahsinu, ihranjama, yahranjimu. Tag'in bir o'qiymiz. Ha, hi, hu, hay, hil, haj, hasanu, hasabu, muhsinu, mahsharu, minharu, mahfalu, ahsana, imtahana, yamtahinu, yahtamala, yahtamilu, istahsana, yastahsinu, ihranjama, yahranjimu. Mana bunda ixtiborli bo'lib o'xshash harflar degan. Chunki ha bilan ha ular bek yaqin o'xshash. Agarda endi biz dürüst etib aytmasak, harflarning haqini bermishi bizning ma'no o'zgaradi. Masalan, xalqu, ha qoti, xalqu. Ammo yumshoq halqu, halqu, xalq narsa xalq. U maxluq. Ya'ni bor etilgan narsa, xalq. Halq u bizning endi tomoq tibi, bo'g'oz. Ko'rabizmi? Xalq maxluq bor etilgan narsa, halq tomoq tibi, bo'g'oz. Agarda endi harflarni shu yumshoqlik, qotilligini bu tibz ekan, bizning arab tilida endi ma'no o'zgaradi. Xatmu, hatmu, xatmu, hatmu, xatmu ul pechat, shtamp deb aytiladi endi. Xatmga hatmu ul biranini qaror chiqaruv, qaror. Zakon chekda bo'la endi hatm, qaror chiqaruv. Arhamu, arhamu, arhamu ul bizning nozli, yog'imli degan so'zini. Arhamu ul eng marhamatli degan so'zini, eng rahimli. Arhamu, arhamu. Hozir endi biz yozuv ravishini qarab ketirmiz. Bizning ha shekilli yozila olaymi?
Мәләкин нуктасы юк. Хада безнең нәрсә бар? Үстә нукта бар, шулай бит? Ха. Менә моның өстәге нуктасын гына алып атабыз икән. Ул безне ха хәрефенә әйләнә. Ха. Һәм шулай язылышы да ул безнең ха шикелле инде, башында да шулай языла менә. Сән уртада килә икән. Һәм ахырда. Хайны тоташтырып бергә язып карыйк әле. Мәсәлән, башта, уртада һәм ахырда. Ха. Ха, хи, ху. Мәсәлән, хәз сүз белән язып кара. Мәсәлән, яхшы, әйбәт дигән Хәсән. Шулай Хәсән дигән исем дә бар безнең. Хәсән абый. Хәсән. Санау, хисаплауны язып карыйк әйдә. Хәсәбу. Хәсәбу. Язып карыйк әйдә изгелек кылучы Мөхсин. Һәр барчабызга да Мөхсин булырга насип әйләсен. Мөхсину. Изгелек кылучы. Мәсәлән, имтихан алды. Имтиханы. Алиф име? Мим хәрефе, та хәрефе, ха хәрефе, нун хәрефе. Имтиханы. Имтиханы. Һәм менә шулай тиң язып безгә күнектерергә кирәк. Хәрефләрне өйрәнгәнне 10 тапкыр укып чыгарга кирәк. Һәм инде һәрбер хәрефне аннан өйрәнгән тәрҗемәле һәрбер сүзне 3-шәр юл язып күнектерергә кирәк. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.